kasalpantayanan, kang Jesus makekaralan, ing kekayan, ing Kalbaryu at santunan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus makekaralan. Santiago, Santiago. Santiago, patulunan mi, palendeti sipa di kapuri, patatagan mu kasalpantayanan mi. Saup mu ing bie sa kekami. Ing bie at kamatayan, ikang aring at santunan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus makekaralan. Ing bie at kamatayan, ikang aring at santunan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus makekaralan. Ing parapat a laku keka, ing bie mi metung kang panaligan, ibat banua keka la sanang balikdan. Anak mung tutung kaluguran, ing bie at kamatayan, ikang aring at santunan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus makekaralan. Ing bie at kamatayan, ikang aring at santunan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus makekaralan. Santiago, Kaluguran kung kapatad kang Kristo, mabie pu kekayu ing mayap a oras. Kareng mengalabasan a aldo, kekatamung aranasan ing miyaliwang makalungkut a mangapalyari keng kekatamung bansa. Of course, mumuna ken, ya pin ing tungkul keng korupsyon kareng proyektu na ning kekatang gobyernu. At kambe na niti, dinatang la pa reng mangasikan a ayun ampo pang bagyu na magdalang kasiran mu naman kareng kekatang kapatad, lalung-lalu na king Cebu at Catanduanes. Kareni mengapalyaring deni, deng kai akakit tamu ta maibug tang masira lub, deng kai pati ing kekatang pag-asa miapektuan. Dapot ngening pagmasusyan tamu ing kapiestan na ning Pasku, ing pangabait na ning Ginu. Ing Apung Ginu agkatan na katamu, kabang akakit ta ing mangapalyaring ini, dapat e ta baburen mitatakpan ing leguan na ning kekatang pangatau. Ing leguan na ning kekatang pangatau na pepayaslagan na ning pangabait na busal tamu antimong tau, ning Anak ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ing Anak nang Maria. Audan ku pu kekayu, na sana iting panaun na ning Pasku, maging pamikatagun ya kekatamu bang kanita pansinan tamu naman ing leguan na ning kekatang pangatau. E tamu paburen na ining karanasan a kekatamung ikit a makalungkut, a sabi tamu neng kai makasakit lub. E tamu paburen na ini kakatmuan na la ring kekatang pilubluban, para bang kanita masira ing kekatang panlalawe king kekatang pangatau. Busan tamu ing pangabait nang Kristo, ing kapiestan na ning Pasku. Ini maging pamikatagun ya sana, bang kanita paluban taya ing Apung Ginu karing pusu tamu, ban busal ning dalumdum, akit tamu ing legua na ning kekatamung pangatau. Agkatan da kayu pu, na sana pansinan taya ing Apung Ginu, na atyu karing kekatang sarili at karing kalupa tang tau, lalung-lalu na karing mangailangan at pakakalulu. Sana maging kasangkapan na katamu ning pamipatibe at pamipatatag king kekatamung kapanayan at pag-asa. Atyu ing Apung Ginu, kayabe taya. Paislagan tamu ing legua na ning kekatamung pangatau, lalung-lalu na kaniting panaun na ning Pasku. At busan yu pung bendisyunan da kayu. Bendisyunan na kayu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Masayang Pasku pu kekatamu ngan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Masayang piyesta pu kekatamu ngan. Kaniti pung kapagmasusyan, pasalamat tamung pasibayu, muna, king Paskung pigkalub na ning Apung Ginu kekatamu, at kadua, parangalan taya ing kekatamung patulunan, a pane tataid kekatamu king bie kasalpantayanan. At ba tamung karapat-dapat masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing pakalulu ning Apung Ginu karing kekatamung kakulangan at kasalanan. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo, in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, ipagkalub mu sana kekaming pabayatnan na at alipnan ning kasalanan, ing mitimawa kami king kapamilatan ning panibayung pangabait na anting tau ning Anak mung bugtung Jesucristong Ginu mi, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Susulatanan da kayu, pakamalan kung anak, a mipatawaran nang kasalanan, king kapamilatan ning lagyu nang Kristo. Susulatanan da kayu, pengaring lalaki, uling akilala yu ne itang atyu na kanita pang kamumulan. Susulatanan da kayu, kabaintaunan, uling adaig yu ne ing marok. Susulatanan ku kekayu, kakung anak, uling kakilala yu ne ing Ibpa. Susulat ku kekayu, pengaring lalaki, uling kakilala ye itang atyu na kanita pang kamumulan. Susulat ku kekayu, ikong kayanakan, uling mangasikan kayu, at ing amanu ning Ginu manatili kekayu, at ikayu adaig yu ne ing marok. E yu pabren ing bihaga no ning yatu ring pusu yu, o ning nanu pa mang bage keti king yatu. Ninuman ing malugud king yatu, ala yu kaya ing lugud ning Ibpa. Uling ing nanumang yampang ning yatu, ing sablang makawili karing pita ning laman, ing sablang makayuyut karing panimanman, at ing sablang pagparangalan ning tau keti king yatu, metung man karen alang manibatan king Ibpa, nune manibatan ngan king yatu mismu. Ing yatu at ing sablang atyu kaya a babie yama karing tau lilipas ngan, dapot ing ninumang tutupad king kaburian ning Dios, manatili ya kapilan man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Banua magsaya la, yatu tumula ya. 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 Papel karapan na o meto yatu, banua magsaya la, yatu tumula ya, banua magsaya la, yatu tumula ya. Karing sablang bansa, sabian yu, ing Ginu ari ya, ya ing minititagan king yatu, inya anumanu. King mitmung katuliran, sablang tau keya lang ukuman, banua magsaya la, yatu tumula ya, banua magsaya la, yatu tumula ya, banua magsaya la, yatu tumula ya, banua magsaya la, yatu tumula ya. King minuna, ing Dios migsalita ya karing kekatang pipumpunan. Ngeni, magsalita ya kekatamu kapamilatan ning keyang Anak. Alleluia. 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 Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Atin mu naman metung a propetisa a matua nang bina, ing lagyu na Ana, anak neng Fanuel, ning tribu nang Aser. Pitu nong banuang miyutus ting asawa na bayu ya mebalu. 84 a banua ing milabas manibat kanitang mebalu ya. E ya bitasang mamako king templo, aldo't bengi susuyu ya king Dios, king pamagayunu at pamanalangin. Kanitang mismung oras a diraun de ri Maria at Jose king templo i Jesus, linapit ya karela i Ana, at pepasalamat ya king Dios, at migsalita ya tungkul king anak karetang sablang manenaya king pangakabus ning Jerusalem. Inyang agampanan da na ing sablang adaun ning batas ning Ginu, migbalik na la king balen da karin Nazaret, Galilea. Ing anak meragul ya at mesikan, kipnuan yang kabiasnan, at ing grasya ning Dios mamantabe kaya. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Mumunan dili, masayang fiesta pu kekatamu ngan. Ay, ali pu pala. E ye fiesta. Fiesta neng Apung Tiago. So, masayang fiesta, Apung Tiago. At pasalamat ku pu kang Among Eloy at kekayu ngan, at midinan tamu pung pagkakataon maski saguli mu, miyabe tamu pu. At damdaman pasibayu reng Mirabilia Choir. Anti ke pung akakit i Dante Lo kanyan makalukluk ke ning lele yu. Lo ni, pota atyu ke lele yu. Tangu-tangu at maili kabang magkanta la reng kayang choir. Adu mu pung bage ing buri kung ibahagi kekayu ngening abak. Mumuna pu ini. Bali pu inyang atyu ku keti, meninap kung lakaran ke ing kutkutan nang Santiago king Compostela, Spain. At sibukan taya pung gewa iti anyang atyu ku keti. Meglakad tamu manibat Kalumpit, nung nukarin dating abe ing parokya tamu, angga keti. Bal, pilan lang misadsad kanita, itang kadyu mu ata yang misadsad anyang gewa taya ita. Kaybat kadua, libutan ta la reng baryung maglakad. So, meninap ku pu na lakaran ke ing talagang Camino de Santiago. Maglakad keng kutkutan nang Santiago king Espanya. Pero atin pung kasebian ngana, istung buri meng kalyan na ka ning Apung Ginu, sabian mu kaya ring planu mu. Nung buri meng maili keka ing Apung Ginu, sabian mu kaya ring planu mu. Balu ku pu e ke pinlanu, peninap ke mu, peninap ke mu pu. So, abanu na pung wali ku ita, pinlanu na ing e gana-gana. Yang mig-areglu kareng hotel, yang migplanu keng lakaran mi, nang aldo ke munta, yang migplanu. Kaybat seli na kung ticket, sinula pu ke pu karin king Espanya, at gimpanan mi ya pin ing pamaglakad. Ini pu ing metung milagru, bayu ke maglakad, paruminggu, bayu ke maglakad, me-sprain ku pu bitis. Aru, e ku milakad, e sakit, mengalbag ing bitis ku. Pepalawe ke king doktor, linawe ne ning doktor, ngana, pipiling ya, kaybat ngana, sige, Among, pwede na yan. So, hap na mu pu sinopan na kung Hutchinson, pepailut mi ya pu bayu ku mako, at mipasno yang bagya, at mekapaglakad ku pu. At karas-karin pu, ni minsan, e ke penamdaman ing bitis ku. E man memulikat, e ku man mikalyu, e man mesakit, asadsad ke pu ing 30 days keng maglakad wali ku aldo-aldo. Dapat pu maka-minimum kaming 100 kilometers bayu ka dinan diploma na agampanan me ing Camino de Santiago. Maniwala ko pu, ali, meka 300 kilometers ke pu in 30 days. So, bali, 10 kilometers mu pu ing aldo. Bali, Betis angga San Fernando. Makanyan mi pu milalakarin mi aldo-aldo ita. Neng kai mako ke pung alas 6 ning abak, neng kai alas 10 ning abak, neng terbi na ke migising, maglakad kami mu pu, ikami ngadua. At dakal ke pu kayangnan. Oneng maralas, Lakwan da kami reng kayagnan mi, uling mangasikan la, ikami nang aduang wali ku, kaya lakwan ke pa ing wali ku, uling mabagal ya. Talagang aku nang diling maglakad, no? Kaya, ita pu ing, so, tiparan ne ning Dios, tiparan ne Santiago ining paninap ku, mekapaglakad ku pu king Camino de Santiago. Anyang karis ku pu karin, talagang e ku balu nang gawan ku. Nung lundag ku, pangaulan ke ing wali ku keng tula, magkera ketang patio nang Santiago, ne pu kalualas nang kai. And then, liban ke pu itang kutkutan na, itang ribultu na makanyan keng babo. Penikan ke, duang beses ke pu penikan, at kinaul keng matalik a matalik. E me pu tatalan, kaulan me. Kaulan meng matalik a matalik Santiago. At anyang kakaulan ke pu, miwala ku ulit. Pengadi da kayu, para pu karing tau Betis, na malugud kekayu, ngaku. Pengadi ku pu retang dakal a taung manyaud karing kanakung panalangin. At banda tuli pu, pengadi keng familia ku. Tadua ke pu belikan i Santiago. At ini pu ing, naku pin, potang buri meng maili ing Apung Ginu, sabian mu kaya ring planu mu. Isip-isipan ku pu nyang atyu ku karin, mibalik ku pa Betis. Pero, tutu pu ini. Linto la keng paninap, balamu yaku i Jose. Linto la keng paninap pu, pambiru. Ing Birhen ning Guadalupe, akilala ke pu. Uling balu ku atin yang larawan kanita keni. Ing Birhen ning Guadalupe ampo i Apung Tiago. Matuang matua ne i Apung Tiago. Tatayran da ku. Tatayran da ku. Mibalik king pisamban na ning Betis. Naku pu tula. Oneng apansin ku, lalating dalan, tatayran da ku. Dela da ku e king pisamban ning Betis. Dela da ku e man keng pisamban, penik da ku pu keng metung kampanaryu, kaya kakilala itang kampanaryu. O, atyu na ka keni, ngara. Kaybat saka da ku pu likuan. Kagising ku, sabi ku, siguru e na ku mibalik Betis nga pu. Aliwang pisamban ing tuturu da ri Santiago ampo ing Birhen kanaku keng paninap a ita. Anggang ini pu pag-aralan ke pa, anggang ini isipan ke pa, nanu itang, nu da ku buring dala, nanu bayung ministru ing buri dang paganap kanaku. Pero maswelu ku pu, tamung pepakit la kanaku, tamung tiru da ku, nukarin ku dapat maglakbe. Ulitan ke, potang buri meng maili keka ing Apung Ginu, sabian mu kaya ring planu mu. At ikit ke pung e na maili, uling elilan ku ne ing planu ku. Amen? Amen. Kadua pu. Akuwentu ku pu keng metung a pari, na miglakad ku pin 30 days. Talagang lakad pu. Kagising mi ning aldo, maglakad na kami. Ita mung backpack mi, dala mi, gamalan, atyu na karin. Nukarin ke dasan ing bengi, karin ke mag-hotel, then, o nang gagawan mu karin, ngana nining paring kakuwentuhan ku pu. Ay, sabi ku pu, mangadi, ngaku. Karakal papangadi kanaku, ngaku. Bisan ke pu ing pamaglakad ku king metung rosaryo, neng kai kulang ing metung rosaryo, uling talagang maluat maglakad, e. Kaya duang rosaryo, kaya apat a rosaryo, kaya ku. At potang mag-isa ning rosaryo, nang gagawan mu na, magkanta ku, ngaku. Reng balu kung kanta, kanta ku la, ngaku. Pati reng makayagnan ku, makiabe lang magkanta kanaku, ngaku. O potang magkagisa nang kakanta, ngana, nang gagawan mu, mag-poem ku, ngaku. Retang poem atatandanan ku, ilang sambitan ku makayo. O kaya rin na nita, ngana. Opu. Daratang ing aldong ala na kang panalangin, ala na kang balung sabian, ala na kang kaya, maglakad na ka mu. Apansin ku pu, e ke man isipan nanung destinasyun ku. Sabi da, "It's not the destination, it's the journey." Pero ali man pu ing journey ang gaganakan ku. Kabang maglakad ku ring kai, makatakbang ku metung, yana ita, maragul a pasalamat. Atakbang king kadua, yana ita, maragul a pasalamat king Dios. Atakbang king katlu, minsan pu, migkamali wali ku ketang tansya nang hotel. Bala na, 6 yang oras itang hotel. Ay, ita palang hotel riniserba na, manibat no ke mag-umpisa. 25 kilometers ya laut. So, pati nga pun dapat, makatuduang beses pu ita, pati nga pun dapat maglakad na yan, 25 kilometers. Pero misadsad ke pu, misadsad kami. Ita pin, itang isipan mu, e ne, itang dasan me ing hotel mu kanyan, magpainawa na, ali, ali. Itang mung isipan kung gawan king takbang a ini, then tutuking takbang, tutuking takbang, and then misadsad ka. So, potang ala na ka talagang balung gawan, nanung gagawan mu, ana, makanyan. Bali pu, potang ala nang pangadi, ala nang intention, maniwala ko pu, ing Dios yang mamie panalangin kekayu. Ikit ku pu ita. Potang ala na kang ala, kegisanan na kang pangadi, kegisanan na kang kanta, kegisanan na kang intention, ing Apung Ginu mismu yang mamie panalangin keka. Ini pu siguru ing aranasan nang Ana king templo, pilan yang banua karin, 8 banua. Anyang ala neng balung gawan, ing Dios mismu, pepalto ya kaya, ba neng dinan panalangin. Neng kaya panamdaman mu pu reng tanaman sasalilung keka, ilang manalangin para keka. Neng kaya tiyupnan ing hangin, daramdaman mu kabang maglakad ka, yang balamu manalangin para keka. Neng kaya ing katahimikan, karin ya lalung manalangin at magsalita ing Dios para keka. Amen. Amen. Tauli pu, karas ku Santiago. Aku kang Santiago. Santiago, ang aku balu ku dakal na ka milagrung gewa king bie ku. Manibat anyang me-opera ku, mesakit ku, e na ku pu likuan. Tutu ya pu ini. Tutu i Santiago, sabian ku kekayu. Tutu ya i Santiago. Mabie ya at kaluguran na katamu. So, sabi ku kaya, for the last time aku, pwede ku pung manyad metung milagro kekayu. Manyad ku pung metung milagro. At first time mi pung linub wali ku keng pisamban, first time ming simba king Santiago. Kabira-bira pu, ikit ku retang magayus ketang ing pisamban na pung Santiago king Compostela, ating maragul a insensu, kenyang libutan makanyan. Maragul ya. Karag, karag. E ya, night, sing magkanyan ketang insensu, ali pu. Anam or walu lang taung mibubuat ketang insensu. Makapiblas lang malutu, sindian de. So, bayu misa, linual la, ha? E de pu aldo-aldo sisindian ita. E nang basta ating peregrino, e de sisindian. Ing balita, potang mu ating makwaltang pamisa, karin ya sindian, uling magastus ya pu para sindian de. Mamabut ka nung $500 ing dapat intention mu para ketang kaya nga ita. O tita pung aldo nga itang sinimba kami, itang oras, karakal misa karin. Itang oras na atyu ke karin, sinindian de pu ing insensu. So, ginek la retang anam a tau, sinindian de, and then, minta la ketang side, then tinulak la. Kakanyan ya pu ing maragul a insensu. Balamu susula pu ya, manibat ketang dulu na ning pisamban, angga ketang dulu na ning pisamban, makatalakad lalam, balamu misapuan ka. At kabang makasindi ya pu, at mamanik king asuk, e ku menalangin, i Santiago pu yang menalangin para kanaku. Balamu itang asuk ning insensu, datas na banua, denggang panalangin tamu. Itamu maniwala, itamu pung deboto nang Santiago. Amen. Talakad ta pu. Credo in unum Deum. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, alingalang king banua ampon king yatu. Sasalpantaya ku kang Jesucristo, Anak nang bugtung ning Ibpa, a Ginu tamu, e ngagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait sa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin balik na naman keti panukum karing mabie at minamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Sasalpantaya ku. Kapatad, king aldo iti ing ganaka at lugud ning Dios a kekatang Talapagligtas, linto busal tamu, yampang tala ring kekatang panalangin keya, nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kapulungan ning Dios, ban matula nang ipahayag at isane king bie ing kekatang kasalpantayanan kang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kapayapan at ikakayap ning mabilug a yatu, ban ding grasya ning Dios kekatamu king bie iti tairan da katamu papunta king kaligtasan ning bie paintungul, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing magkasakit pauli ning danup, kapanamdaman o lungkut, ban ing misteryo ning pangabait nang Kristo, pagdala nong kalusugan at kapayapan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kekatamung komunidad at ding kekatang pamilya, mabiasa ta sanang tanggap kang Kristo, karing kalulu at karing magkasakit nang tau ning yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu ngang balayan ning Dios keti king Betis, sumulung tamu pa sanang lalu king matibe kasalpantayanan at kapanaligan king Dios, at lugud karing kaparatang tau, lalam nang pamanantabe Santiago Apostol, a kekatamung patulunan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang meyaun a bie, mipainawa no ngan sana king kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Dios, i Maria, beit ne ing Anak mung Jesucristo king kadalisayan at lugud. Itad no sana ring panalangin mi arapan mu, uling gagawan mi la king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ding kampana titigtig na. Malingongo ing katniran. Ding kampana Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, malugud mu sanang tanggapan deting yayampang ning kekang balayan, ban ing kikilalan mi king kasalpantayanan, pangaintuliran mi yang kamtan karing maligayang sakramento. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat ing saslag ning kekang ligaya, pepakilala na ing sarili na karing mata ring kaisipan mi, king kapamilatan ning misteryo ning amanung mikatawang tau, ban mayagyag kaming lugud karing bage a e mayayakit, king kapamilatan nang Kristong kikilalanan ming Dios, a ngeni atatangalan da ring tau. Uli nita, kambe ding sablang anghel at banal, ing banua at yatu daralit da ing masayang kapurian mu, kabang ikami, kambe ning mabilug a banal a kapulungan mu, papasyag mi ing ligaya mu. Ika pin ing banal, o Ginu, at ing meto lelangan matampa na kang purian, uling king kapamilatan ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, O Ginung Dios, kaniting aldo ning ligaya at kapayapan, pagmasusian mi ya ing pangabait ning amanu mung mikatawang tau, layun magsaya king lugud mu at ganaka, linto ya busal mi, inya ngeni ngaming magpakumbabang manalangin, palukub at pabanal mu la king Espiritu mu, deting ain a daralan mi't daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusian mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na dinaun kusang lub ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka ampon pinuri, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maula ya ing misteryo ning kasalpantayanan. Datang ya pa ing Birhen Maria, mibait ya. Kristo dintang ya, datang ya pa. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, ing mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pinamanman ding banal mu. Muna kambe ning Nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan apostol, lalung-lalu na i Santiago, at maligaya mung martir. Kambe da ring sablang banal. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang alipan, i Pope Leo the 14th, ing Papa mi, Florentino, kekaming obispu, at ding sablang obispu, pari ampon diakonu, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting familyang pinulung mung talakad arapan mu. Kaniting aldo, kapilan man bait ne ing Nuan a Virgen Maria, ing talapangabus ning metung ketawan. Pakaluluan mu la ngan manggaman tipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu, malugud mu sanang tanggapan king kayarian mu. At nung nu kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pigkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Amen, amen, aleluya, amen, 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 aleluya, amen, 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 aleluya, amen, amen, aleluya, aleluya, amen. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king penandit ning pamangailangan, manalangin tamu, antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginu tang Jesucristo. Ami atsu banua, samban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, pamibuan ya ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ipatawad mu ring sala mi keka, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang taya pu ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Nung apansinan yu pu nandin deng kekatamu pung usherettes, mika-second collection tamu pu para king kekatamu pung seminaryo king kekatamung archdiocese. Dakal pung salamat king kekayung alang sawang saup king kekatamu pung archdiocese. Ing kekatamu pung katuking misa, alas 6 ya pu ning abak. Salamat pu. Manalangin tamu. Ipagkalub mu sa kekami, O Dios a mayupayang tutu, ing magluid ing bie mi at sikanan king kapamilatan dareting banal a misteryo a kaybat mi pamung gimpanan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bisa ku pung pasalamat, lalung-lalu na karing PPC, PFC, at BFC ning kekatamung parokya a masipag susuyu king pisamban. Palakpakan tala pu. At pasalamat ku naman karing anggang susuyu at mag-serve king pisamban, deng miyayaliwang organisasyun, lalu na ring choir, ampo pu ring masipag a anak a mag-serve, ampo pa ring EMTC, at miyayaliwa pu, palakpakan tala pu. At kekayu ngan pu, dakal a salamat, balu ku pu, king miyayaliwa at dakal a paralan, sasaup kayu king parokya, ban kanita lalung sumulung ing kasalpantayanan, dakal pung dakal a salamat kekayu. Palakpakan ye pu ing sarili. Bisa ku naman pasalamat kang Apung Raul, ne pu. Palating atyu keni at malugud karing tau Betis. Pangadi taya pu. Sana e na pakapangan babi. Ne pu. Palakpakan taya pu ya mu. Ngeni pu parangalan taya i Apung Tiago. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Viva Apung Tiago! Viva!